Azul fell-awen a Ṭariq d Samir. Azul. Tanemmirt ɣef usarag-agi n wass-agi d-tewwim akkagi ɣef Isura TV. Iɛjeb waṭas n lɣaci, Allah ibarek aṭas, et puis walaɣ askasi yellan gar-awen akked lɣaci. Acu tennam deg uskasi-agi yakk merra, abeddel-agi n wawal-agi i tettawim tettarram akka gar-awen akked lɣaci? Iseqsiyen i sin-a. Nekk ak-iniɣ yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, walaɣ belli lɣaci ils sont intéressés, tsemma iban belli yeɛǧeb-asen ayagi i sen-d-newwi s isteqsiyen-nsen, nenna-d akter ahat n wayen i neqsed ad d-nini tazwara, s-niniɣ tanemmirt. Nekkini iɛǧeb-iyi aṭas, di tazwara s-niniɣ tanemmirt i ken-d-yusan, deg Teskim, TQ5, isem-is, iɛǧeb-iyi le niveau. Le niveau vraiment, surtout akken qqaren, azal isteqsiyen i d-fkan. Cela prouve deux choses. Tout d'abord, belli la communauté-nneɣ dagi di Canada tettabaɛ vraiment ayen yeɛnan tout ce qui est culturel, tout ce qui est vraiment, akken qqaren, uḥric-agi audiovisuel, le cinéma, tesɛa akken qqaren tamuɣli-ines, d ayen yessefraḥen aṭas aṭas. Et diɣenna, ça prouve encore une autre chose, belli ttaken azal mliḥ mliḥ i wayen yeɛnan la culture, i wayen yeɛnan, akken qqaren, wwin, ɣas atnin dagi di Kanada, meɛna fkan aɣbel, wwin, akken qqaren deg wulawen-nsen aɣbel n tmeslayt, n tutlayt tyemmat-nsen. D ayen yessefraḥen aṭas aṭas. Tanemmirt-nwen. Aseqsi wis sin, acu n wuguren i d-temmugrem? Temmugrem-d uguren iban, akka deg uheggi n usenfar am wagi, acu n wuguren i d-mazal ur frin ara? Kra wigad yefran, ur qqimen ara d uguren. Wigad ur nefri ara. I tura akken qqaren, tiɣerɣert-agi Isura, akken qqaren, d llufan amecṭuḥ, akken qqaren, d agrud melmi kan i d-lul. Tura akka, akken qqaren, tebda la tettmurud. Attan tura pour le moment akken qqaren, en tant que site internet. La version, isem-is, Android, ass-agi kan i tt-nekfa, d'ailleurs, ça tombe à pic. Ça tombe à pic. Donc, mazal-aɣ uguren i d-yeqqimen, mazal-aɣ la version iPhone, parce que awufan, akken d-hedren lina, ass-agi télévision attan di les portables. Donc, awufan les portables, llan les iPhone, llan akk les systèmes-agi, ilaq ad tt-nekcem akk les systèmes-agi i yellan, i yemgaraden. Yerna, daɣen ad d-yeqqim la version, akken qqaren, TV, télévision. Mi d azmer ad tili daxel. Meɛna daɣen, aussi daɣen, gar wuguren i d aɣ-d-yeqqimen, qqareɣ ad uguren, mais gar uxeddim i d aɣ-d-yeqqimen, anida mazal ilaq on doit encore communiquer fell-as. Lɣaci ad ẓren belli tella, ass-agi sɛan tiɣerɣert i izemren ad snegren, ad afen isura s teqbaylit. Tufam-d iɛewwiqen akken ad texdem tiɣerɣert-agi, neɣ? Iɛewwiqen tadrimt. Ilaq ass-agi ad nili, akken qqaren, ur nettali, ur nettṣubbu. Ass-agi, kullec d adrim. Lecɣal am wigi teddun s ifadden, akken qqaren, tamusni. Tella tamusni n yergazen, tamusni aussi daɣen d les moyens. Mačči d ayen isehlen, axaṭer akken d-nniɣ lina 4 snin akka i la nxeddem deg-s. Akka, mazal. Meɛna, akka, simmal, simmal, ur nenwa ara ad tt-id-nessiweḍ akken tella akka tura. Cukkeɣ ayen d-yeqqimen drus ɣef wayen iɛeddan. Voilà. Amek ad d-ternuḍ a Ṭariq? Atan yenna-d kullec Samir, d acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, win yebɣan ad yexdem ayen ilhan, labud ad yaf ugur. Ur yufi ara ugur, axaṭer ur ixdim ara akter n lazem. Ilaq ad ixdem, ad iɛeddi les possibilités-ines. Donc c'est normal ad yaf ugur. Tura ulac ugur ur zmireḍ ara ad tesɛeddiḍ, neɣ ad tcontourniḍ, neɣ anda k-id-ɛawnen lɣaci, anda ad tafeḍ ar tama-inek win ad k-iɛawnen, akka i k-d-yenna. Ilaq ad nekkes lṭabu-agi, d ṣṣeḥ. Ayen ara txedmeḍ yeḥwaǧ les moyens. Les moyens humains, les moyens matériels. Donc, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Ma tufiḍ ugur, souvent c'est les moyens. Uma ayen yeɛnan lebɣi-nneɣ, lebɣi-nneɣ ad t-nessiweḍ. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen. Tanemmirt. Iwacu akka i d-sersen anejmaɛ? Kul ass yettili-d unejmaɛ. Qu'est-ce que vous avez décidé ? Tout ça parce que vous avez peur. Mais oui, vous avez peur. Aql-aɣ di tegnit yezwin i lɣaci tazmert. I tegnit am ta, s kra n win yukren taqejjirt, tagrawla ad t-id-tawi. Caporal Brahim Ben Brahim, matricule 7402. A Ɛumar, smeḥs-iyi. Mačči deg urar i k-yuɣ lḥal, aql-aɣ deg imenɣi. Teslam-d ay arbaɛ, ddunit tebbexbex d lɛesker. D nnuba-nwen tura ay imesḥaf. Ad tewtem laẓ s tejɣelt. A Dda Muḥemmed, kečč teẓriḍ, mačči kan llan medden, llan d irgazen yekkaten uzzal, ttqabalen tilufa alamma d lmut. Ilaq-am ttesriḥ i wakken ad teffɣeḍ taddart. Tesɛiḍ ttesriḥ? Tider Ɛli. Ur ttruẓu lkennu. Mmi d asawa, mmi, mmi. Je n'ai jamais eu peur de vous. Jamais. Azul a Fernuc! Ah, dagi telliḍ a Feḥcuc! Sani akka Frimu, cebren syagi. Amek akka ur ttɛeddiɣ ara? Ayɣer i sen-teǧǧam i wiyaḍ? Widak-nni nɛemmed-asen, ɛla xaṭer ddan-d dagi. Atan ɣer-k yisem-iw a Fernuc. Tesɛiḍ lḥeqq, yura-d ur s-ttaǧǧat ara i Frimuc ad iɛeddi. Aya, baba Frimuc. A Feḥcuc, ṣeḥḥiti, sani akka, ṣubb-d akessar, ɣiwel-ik-id. Akka, ya, yuplala, Walit kan d acu i ufiɣ! Tura wen-d-mleɣ ay arrac amek i sferficen. Tezga-yi-d swaswa. Sferfec-itt a Feḥcuc! Qrib d-iɣli ujipuni. Fiḥel ma tesfaqeḍ, tqefl-itt ɣef uznas. Lpwic. Ha, tesɛiḍ zzher tḥudd-ik tmeṭṭut-ik. Tilat ad tsebbeɣ cṭiṭḥa. S iẓerman-ik. Nniɣ-as. Legleg, ma d wagi d argaz. Waxer akka, yusa-d baba Ferfuc. Ttxil-k a Frimuc a mmi, ur d iyi-tsemḥeḍ. Tebɛeɣ tamuɣli n tḥerzt i yi-ɣurren, ǧǧiɣ tin n wul-iw i yi-sfaqen. Ẓer kan, ferḥeɣ yes-k aṭas, mačči d kra. Ula d nekk yes-k a baba. Ihi ur tesɛiḍ ara yessetma-m? Teẓriḍ acuɣer? Acku nekkini ur d-luleɣ ara am iferfucen nniḍen. Nutni ddan-d di Bellireǧ, ma d nekk di tḥeckult n Gergermic. Akka a Buznazel? Swaswa. Atta, ay d-tali tjenniwt-nni. Teḥlennec, teqlennec deg usu. Ass-a yewweḍ-d lweqt a Gergamic. Ad xafceɣ taṣalbuṭ n ukanic. Taḥlict. Awi-d akka! Imaziɣen! D asferfes! Aya, baba Frimuc. D ayen a Mumuḥ-nneɣ? C'est bon, SDV Production, ça tourne. Tzemrem ad d-temmeslayem. Azul fell-awen a leḥbab. Suffeɣ-d tajeɛbuṭ-ik, huzz ammas-ik, ṣubb-d tanzarin-ik, ger-d tarquqin-ik. I tura Ɛellawa ṣber ad yeww ubexsis. Xemmeḍ tamqlalt-ik. Ay amezluṭ, mazal-ak ttanint tsekrin. A dadda iruḥ ad yibiri tayri-s ɣer le compte n wul n wiwi-nwen. Teqqar ara ad nuɣal ɣer wučči ubelluḍ. Jamais de la vie, Ɛellawa d agra yessudi. Nanna-agi yekkaten uzzal ay tessufeɣ seg uxxam-agi, wellah ar d-tessiẓayi. Muḥend, bren sigi neɣ ad jejqeɣ jeddi-k. A yemma! Eh, sani wakka? Kunwi meẓẓiyit, ur tezmirem ara ad tkecmem. Sorry, berra is d ṭṭlam, and we have no laws. Ay abandi, ziɣ tekrubiḍ am yibiw, nekkni ur neẓri ur neɛlim. Ahat. Dɛuc, a dadda Ɛuc. Ad tpiciḍ as-d-iwet ay izem. Tin ɛzizen d-yusan teẓra dadda. Limer d yiwet n tbelleḥlaḥt am tin akken n Bumayna i k-yipnutizin s ttawil ara s-telḥuḍ neɣ bitt maḍi ad tt-in-tbibbeḍ, mačči am nekkni. Imi d ccyata i yettɛeddin, cfu-k-id, ad cektiɣ i dadda, ad twaliḍ. Bibi, anef-as ɣur-k? Slama s wa terra-t d abibi. Ihi, ar tameddit-a. Wa d abibi, weṣṣi-tt kan tura ɣef likuc ad k-d-teglu yis-sent. Uya, ya, ya, dragi Wardi axir ma dragi Madonna, uya. Amek tura, ad ak-d-iniɣ, ad ak-d-iniɣ, tuklaleḍ ad d-tuɣaleḍ. Ad kem-iniɣ.